Ie! Geswch beth. Am y tro cynta eriod, mae'n mynd I fod yn ddydd Miwsig Cymru. A fi'n mynd I siarad â chi am y 5 band gorau sydd yng Nghymru. Sy'n chwarae cerddoriaeth Cymraeg, sy'n canu'n Gymraeg. Maen nhw'n wych. Right? Chi eisiau clywed nhw? I chi? Iawn. Jyst gorffa ymddiheurio am y fringe. Mae'n rhaid fi dorri fe. Trwchwch ar hynna. Yn rhif 5, mae Swciboscawen. Adar y nefoedd, dewch nôl I oleo. Adar y nefoedd, dewch nôl menywaidd I greu. Tiwn. A dath hwnna mas, sa'n cofio pryd, 2000 a rhywbeth, ond oedd e'n wych. A ni'n gryndo arno fe trwy'r amser a mae fe ar y playlist ar y ffôn I neu fi fynd I gysgu pan fi ar y wyren neu rhywbeth fel yna. Gwelisio Swciboscawen. Yn rhif 4. Chybyd, ie, bomiwch byd, nid I gen y drwg. Ie, bomiwch byd, gen y drwg. Nawr, mae pob can y gen y drwg yn wych. Yn ymwneud pan fi'n redeg. Fi'n joio gryndo gen y drwg, ond mae bomiwch byd lam fan'na. Ond ie, gen y drwg, lle maen nhw wedi mynd nawr te? Band pres llaregib, siar o fod. Rhif 3. Big leaves, seithenyn. Seithenyn. Can, gret. Fi'n cofio pam nes I glywed Big Leaves am y tro cynta, ond yn I gig ola nhw fi'n credu, nôl yn y flwyddyn 2000. Nawr chi'n gwybod pa mae'r hen fi. Es I maes B am y tro cynta eriod yn Steddfod Llanelli 2000 yn aros mewn carfan ar maes B. Pethau di newid nawr yn dyn nhw ydyn. Ond ie, seithenyn Big Leaves. A Big Leaves yn un o'r bandiau gorau yn y marn I sydd wedi bod ar y scene rock Gymraeg. O'n nhw mewn cystadleuaeth eitha da gyda rhif 2 nawr. Anweledig. Dawns y Glaw. Llwythi o ganeuon dad Anweledig. Rhai sy'n neud I gyd godi ar yn trad a danso. Yn Steddfod, gweld nhw warer, yn maes B, gigs cymdeithas yr iaith. Os chi'n mynd un o'r gigs yma, yn ymwedig os chi'n 19 neu chi'n 6 dosbarth, a chi byth di bod I gig Cymraeg o'r blaen, a chi'n meddwl, pa fath o bethau Cymraeg maen nhw'n mynd I ware? Wel, gryndwch chi ar y caneuon a bych chi'n joio mas draw. A mae hwnna'n mynd rhif 1. Can pop yw I, bach o funk hefyd, heb os un o'r caneuon gorau, fi riod wedi clywed. Gan bo fi yn dwlu ar y gan, fi'n mynd I dal I nheyrged. Nawr. I'r hyn garel. A fi'n mynd I ganu can. Shampw. Chi'n barod? 1, 2, 3. Cyw cerddoriaeth. Ffrind arall da fi heddi, di dod I siarad â ni am gerddoriaeth Cymraeg, Tanya. Tanya'n gweithio gyda fi. Helo Tanya, ti'n iawn? Iawn, diolch, sy'n ti? Fi'n alright. Mae Tanya di dod I siarad am dydd Miwsig Cymru, gan bod ni'n dathlu hwnna heddi. Fi droi y 5 gan gorau I chi nawr yn y marn I. Ond Tanya, fi moyn I ti weithio ni nawr am hanes, wel, oes air, cerddoriaeth Cymraeg, please. Wel, ie, achos bod fi chydig bach yn hun ag Eleri. Ti ddim. Wel, just chydig bach efallai. Dwi o'r farn mae oes air cerddoriaeth Gymraeg yw diwedd y 70au a dechrau'r 80au. Reit.
Reit, Dyna yn amser i. Hoffwn i ddweud cyn yr amser i, ond yn anffodus, dyna oedd y cyfnod pan ddechreuais i ddilyn cerddoriaeth Gymraeg. A mae gen i atgofion lu o fynychu llefydd fel noson wrth sgrech ym Mhafiliwn Corwen. O, cofi fe'n iawn. Hyn cyn dyddiau'r seler, wrth gwrs. A hefyd, efallai, cyngherddau Blaen Dyffryn. Ti wedi clywed am reina? Na fo. O, reit, oedd cyngherddau Blaen Dyffryn yn rhywbeth arall. Oedden ni'n teithio o Gwmtawe, oedden ni'n cael pitstop yng Nghyfyrddin, na ddim enwi'r dafarn, ac yna ymlaen â ni i Flaen Dyffryn ar gyfer y cyngherddau. Noson wych bob tro. Bydde fe'n neis mynd nôl mewn amser, bydde fe? Mae'n ar y buses yn ei bob man. Mae gen i straeon am beth oedd yn digwydd ar y buses hefyd. I ni'n mynd i weid? Na. Na? Ddim yn gyhoeddus. Na, iawn. Geraint Rowlands, fi'n cofio. So, mae ti wedi dod ar rhywbeth mewn i ddangos i bawb nawr. Cwbl o records. Wel, ie, vinyls. Mae nhw'n dod nôl mewn ffasiwn, yndyn nhw? Odyn. Albums efalle, ond beth sydd gen i yw senglau. Yn ffefrynnau i, sef rai Rocyn. I rai ohonoch chi sy'n ddigon hen, fyddwch chi'n cofio, Steddfod Abertawe 82, y gan. Can y Steddfod honna oedd can gan Rocyn. Ond ddim y gan hon, y ferch ar llygad oer, ond can arall. Sausage, bîns a chips, wehey! Twn! A dyma Jim o Rock fyna yn stwffio i geg gyda sausage, beans a chips mewn caffi yng Nghaerdydd. Mae fe'n edrych mor ifanc. Ond yw e. Oedd yn war y fyna yn super fans Rocyn. A mae llun fan hyn, Elfyn Evans. Ar ôl y gyngor, nath e ofyn i'n war i fy mas dy ge. O, do fe? Do. Ei! A maen nhw wedi bod yn briodus blynydde nawr y doi o blant. O, stori wir! O, gwych! Ei, diolch, Tanya. Croeso. A gobeithio bydd ti'n joio dydd Miwsig Cymru heddi. O, byddai'n wario sausage, beans a chips. To be, falle na i wario sausage, beans a chips fyd. A bach o shampoo, a fe? Pam ddim. Ie. Ta-da! Diolch, Tan!